Manta wisina iwe kutichita manyazi kukalira kunena mabodza siku lina iwe dalenga kalime limendero yakali malaini zunguli maofesi kamberembereyo kumeneko watokoneza panja lankake usamusiye iwe azolowela zimenezo Mbele yo bino naye Samala naye uyo wakutetera banja iwe Mbele yo bino naye Chenjera naye uyo wakutetera nchito iwe Samala naye uyo wakutetera banja iwe Chenjera naye uyo akutotetsa nchito iwe usamusekerere akuganisa kwa nepa iwe usamusolowele akuganisa kwa bwana iwe Pasule iwe pamene wakala iwe Miseche yoka kukambanganiza mbanja mwanzako mabanja lakolo akose atopa nalo iwe akabwera kumeneko usamusekerere kumaso usamubere ukakala nkumati ndenzako kumasamala naye iwe azakulanda mamuna iwe Mbele yo bino naye Samala naye uyo akutetera banja iwe Mbele yo bino naye Chenjera naye uyo akutotetsa nchito iwe Samala naye uyo akutetera banja iwe Chenjera naye uyo akutotetsa nchito iwe usamusekerere akuganisa kwa nepa iwe usamusolowele akuganisa kwa bwana iwe Bwana o maofesi mwaomo azima iwoka sangale mbenchito mamuna nzawo cholinga chawe iwo atigona ndi azima iwo olakwa ndiya bwana o kamberembere ndi mkazi o maganizo angene akomera bankazi wangayo nanga walola bwanji yeyo nachonso ndi chilombo icho Mbele yo bino naye Samala naye uyo akutetera banja iwe Mbele yo bino naye Chenjera naye uyo akutotetsa nchito iwe Samala naye uyo akutetera banja iwe Chenjera naye uyo akutotetsa nchito iwe usamusekerere akuganisa kwa nepa iwe usamusolowele akuganisa kwa bwana iwe